Hata ni debata na tersurat di Yakobus 4 ayat 10 sada. Unang mahamu masih pahata-hataan. Ale akadongan. Na makata-hata jalan na manguhumi dongan na. Makata-hata jalan manguhumi patik doi. Alai molo dihumi ho patiki. Panguhum doho. Dada siula naridok ni patiki. Unak kamu masih pahata-hataan. Akadongan Apostel Paulus paingoton si Timoteus asa pasidikon na masih hata-hataan dongan. Ai songon baro rarat manang kanker doi. Boy menghambat pertumbuhan ni haporsiam. Pakata-hata doho na mura-mura manguhumi dongan na. Imana patuduhon na somargogo ibana mengatasi hamaolon nang parukilon na nedopan na. Halak si songoni ima na so porosea tu dirina sadiri. Jala tujuan na asa patuduhon tu halak pabua ibana do na uburju. Sian dongan na pinahata-hatana. Naboy patubu parbolat-bolatan di tonga-tonga ni hasadaun ni huria. Keluarga, punguan, dohot-donga sahuta. Pahata-hata dongan, tubuh sian pikiran negatif tudongan. Dungi, masama na manguhumi. Jolma na mangulahon si songoni, didok si Yakobus na manguhumi patik do ibana disi. Ai patik ni debata ima patik haholongan. Dada patik pamaloson. Ukuran na tabahin manguhumi dongan laus ido dibahid debata manguhumi hita. Jolma nasai ulu manguhumi dongan na. Ima nasai holan marnida hasalaan ni dongan na. Jala nasai manabunihon hasalaan nasadiri. Didok Tuhan Yesus do taringok tu si di Matius 7 ayat 3 nama dok. Ahama pola berengom musilbak-silbak di mata ni dongammu. Aina satiang di matami dang diat toiho. Di patudos do muse tu halak parise na say makuhumuhumi donganna. Dinarona sida tu Yesus mabuan boru-boru na targobang. Asa dihuhumi Tuhani ibana dipangido rohana sida. Jala tindakan dia do bahenon ni Yesus si. Di Yohanes welu ayat sadaru di ayat 10 sada. Alus di Yesus madok tu nesida manang ise na somardosa. Ima jumolo maninggakon batu. Marhite padohan ni Jesusi asa di pareso halak parise ima dirina. Pabuana so ias nasida sian dosa. Halak namadok dirina tikos manang sumitong. Ido nasai ulo manguhumuhumi. Dada siula nadidok ni patiki ibana. Amin.